أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. ألم تعلم أن له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب، والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, цул тӀаьхьа: ألم تر, хьуна ца го? Цхьаболу Ӏеламнаха, Ибн Джарир ат-ТӀабаричо, кабирул муфассирин, тафсир Ӏилманехь уггар баккхийчу нахах ву, дуьххьара дин тафсир динарг ву иза. Воккха Ӏелам стаг хилла иза. Цуьнан тафсир дешначу хенахь, Ибн Хузайма бохуш воккха мухьаддис ву, ШафиӀи мазхӀабехь волуш воккха Ӏелам стаг ву. ما أعلم تحت أديم السماء أعلم من ابن جرير, аьлла цо. Кхин ша-ша цуьнан тафсир дешна ваьлчу хенахь. Оцу стигала кӀелахь лаьтташ волуш, оцу дуьнен тӀехь вайга бохург ду иза. Цул дукха Ӏилма долуш цхьа а ца вайша аьлла. Ӏакъидат цӀена йолуш хилла иза. Массо а лугӀатехь, массо а шадолу Ӏилманаш, дукха долу коьрта Ӏилманаш, Ӏилманаш тӀехь Ӏелам стаг хилла. Цо боху, цо аьлла долу дош Ӏеламнаха, тафсирехь цо аьлла долу дош чӀогӀа тидаме хуьлуш ду. ألم تر аьлча, хьуна ца го, я Мухьаммад, бохург ду аьлла цо цигахь. Цхьаболу Ӏеламнаха: ألم تر أيها الرائي, аьлла, милла валахь хьожуш верг далахь а, иза ший дуьхьа-дуьхьал догӀуш дац и. Пайхамаре деш долу къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматега деш ма ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна шега ду аьлла деана цхьа далил вай дацахь, цунна шена къаьстина ду аьлла. Масалан, диъ зуда сов яла йиш ю цунна. وامرأة وهبت نفسها لك, Къуръан чохь. Цхьана зудчо тӀеэцна, ас сайн дегӀ хьуна ло аьлла, иштта цунна зуда яла йиш хилла. خالصة لك, АллахӀа билгалдаьккхина цо. Къаьсттина хьуна аьлла. Иштта доцург, Дала Къуръан чохь, пайхамара шен суннатехь билгалдина доцург, вай Дала, пайхамара цхьа вай хитӀо беанехь, цхьа хӀума де аьлла, цхьа ма де аьлла вай деанехь, пайхамаре къаьсттина шена ду аьлла, вайн деана далил дацахь, иза пайхамарна а ду, цуьнан умматана а массарна а догӀуш ду. ألم تر, хьуна ца го, я Мухьаммад, хьуна ца го, хӀай дӀахьош милла валахь, أن الله, баккъал АллахӀ вуй, يسجد له, цунна сужуд деш ма ву. Цунна сужуд деш ма ду, АллахӀна муьтӀахь волуш, АллахӀна Ӏибадат деш, АллахӀна хьалха хьасталуш, охьатоӀуш сужуд деш мила ву? من في السماوات, стигалахь мел верг, стигалахь мел долу маликаш аьлла Ӏеламнаха. Стигалахь долу маликаша, ومن في الأرض, латта тӀехь мел долу халкъа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла АллахӀана сужуд деш ду. Латта тӀехь шадерг, хи чохь ерг, массо а чу лоцу. والشمس, малх а бу АллахӀна сужуд деш, АллахӀна вахьдаьлла сужуд деш, цунна муьтӀахь хуьлуш. والقمر, бутт а бу. والنجوم, седарчий ду. والجبال, лаьмнаш ду. والشجر, дитинаш ду. والدواب, мотт ца хууш долу шадолу хьайба ду. И шадерг а АллахӀана Ӏазза ва Джалла сужуд деш ду-кх, АллахӀана Ӏибадат деш ду-кх шадерг. И деш ца го хьуна аьлла. Ибн Джарир ТӀабарис хӀунда аьлла иза, я хьуна ца го, я Мухьаммад, аьлла, вайн гама ца гой, цара сужуд деш, Ӏибадат деш, вайн гама ца гой. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа гайта ма гайтинай, дукха хӀуманаш гойтуш хиларх, цундела, я Мухьаммад, аьлла, пайхамар тидоьдуш ду аьлла цо иза. Делахь а, цара и сужуд АллахӀа деш ду вайн ца гахь а, вайн хууш ду-кх иза, АллахӀа Къуръан чу хьааьлла. والدواب وكثير من الناس, адамашех дукха, адамашех дукха болу нах буй, уьш а бу АллахӀа сужуд деш, хьажал. Цхьа Ӏеламнаха боху хаза. Мотт ца, хьекъал мел доцуш йолу хӀума цуьнга АллахӀа къастийна а яц боху, шайга сужуд деш ю аьлла. Малх, бутт, дитинаш, лаьмнаш, массо а хӀума АллахӀа сужуд. Амма АллахӀа шена хьекъал делла адама, уьш шадерш дац АллахӀа сужуд деш. Хьекъал делла болу наха массара дан дезаш, цара муххале а дан дезаш дара кхаба АллахӀа сужуд. Хьекъал доцучу массо а АллахӀа сужуд деш ю, цуьнга цхьа хӀума къастийна яц, амма хьекъал долчарех адамашех къастийна. Цара адамашех, كثير من الناس, дуккха адамаш ду АллахӀа сужуд деш. Уьш бусалба нах бу кхузахь буьйцурш. وكثير حق عليه العذاب. Иштта адамашех дуккха долу адамаш дуй, шайна Ӏазап хьакъ дерш а бу. Ӏазап догӀуш берш бу царна юкъахь, АллахӀа сужуд ца динарш бохург ду иза. والشمس والقمر аьлла, меттехь, хьадис ду Абу Зарриг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хиллера, вукху аятехь, والنجم والشجر يسجدان. Абу Зарр, радияллаху Ӏанху, цо дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шега аьлла, Пайхамаре ду аьлла. Малх чу буьсучу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: أتدري أين تذهب؟ аьлла. Хьуна хаьий, я Аба Зарр, хьуна хаьий, и малх мича буьйцуш бу хаьий хьуна аьлла. قلت: الله ورسوله أعلم, ша элира боху, АллахӀ, цуьнан элчан дика хууш верг ву-кх аьлла. Шена ца хаьа, АллахӀна, цуьнан элчанна хаьа аьлла. قال, Пайхамара элира боху: فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش. Иза, и малх боьдуш бу хьуна АллахӀан Ӏаршан кӀелахь сужуд дан. Цига боьдуш бу хьуна малх аьлла. فتستأذن, цо Деле бакъо йоьху цо, сужуд дайша, дан мегийша. فيؤذن لها, АллахӀа цунна сужуд дан бакъо ло боху. ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها. Цхьа хан герга ю хьуна, аьлла цо. Иза сужуд дан гӀертича, АллахӀа цунна дойтур доцуш, къобалдийр доцуш цунна сужуд. وتستأذن, АллахӀа Деле бакъо йоьхур ду цо сужуд дайта. فلا يؤذن لها, АллахӀа бакъо лур яц цунна. يقال لها, АллахӀа эр ду боху цунна. Цунга эр ду: ارجعي, юхагӀо, хӀай малх, من حيث جئت, хьо беъначуьра юхагӀо, فتطلع من مغربها. ТӀаккха иза хьакхетар бу хьуна, малхбале хьакхета иза, малхбале хьа а ца кхеташ, малх бузехь ша чу бузучу меттехь хьакхетар бу хьуна аьлла. فذلك قوله, иза хӀунда АллахӀан дош, والشمس تجري لمستقر لها. Малх боьдуш бу, шен боьдуш бу, لمستقر لها, ша саца безаш болу цхьа метте кхаччалц. ذلك تقدير العزيز العليم. Иштта АллахӀа барам тоьхна, лерина ду-кх ша дерг, Ӏазиз, чӀогӀа волу, Ӏалим, массо а хууш волчу ван. Цундела малх а бу АллахӀна сужуд деш, Ӏибадат деш. Бутт а бу, мотт ца хууш хьайбанаш ду, ша дерг ду, адам дуй, адам дац ша дерг. Адамах цхьацца сужуд деш бу, цхьацца сужуд ца деш бу. ТӀаккха: ومن يهن الله, АллахӀ сийсазвинарг вуй, فما له من مكرم. Цунна сий дан цхьа а вац. Цунна цхьа а сий дан цхьа а вац. АллахӀ сийсазвинарг, цунна сий дан цхьа а вац. Иштта АллахӀ, хӀунах мантукъ олу, хӀунах хьааьлларг ду. ХӀунах кхечу тӀера хӀун ду, АллахӀ сий динарг вуй, и сийсазо цхьа а вац, бохург ду иза. Къуръан чохь, Къуръано муха ду, цхьацца хӀуманаш хьаолу, кхечу дерг мантукъ ду, хьааьлларг ду, кхечу дерг шортта ду Къуръан чохь. ХӀара иштта боху, Лууш дерг хӀара ду. Олий. Цундела АллахӀа сийсазвинарг цунна сий дан стаг вац. И бохург ду, цо сий динчунна и сийсаздан стаг вац. Хьо маьлчо хӀуъа мел нах хьо сийсазван гӀертахь, хьо охьатаӀо гӀертахь, хьо сийсаз хир вуй, хир вац. Хьо Дала, пайхамар бохучун тӀехь мел валахь, АллахӀаца юкъаметтиг хьан дика хилахь, АллахӀана гергахь хьо гӀалатваьлла вацахь. Имам Ахьмад сийсазван гӀиттина, Маъмун сийсазвина иза, цу хенахь хилла паччахь муътазилитийн Ӏакъидатех лаьцна. Цу дӀаваьллачул тӀаьхьа Муътасимс вина иза. Цул тӀаьхьа Васикъс вина иза. 10 шарахь цара йитта етташ хьийзош хилла цара. ХӀокху Ӏелам стагана мел там бацар и гӀажмаш ечу нахана юкъахь лаьцна. Амма цул тӀаьхьа имам Ахьмад шийна тӀе ца ваьллачул тӀаьхьа, иза Маъмун велла, Муътасим велла, иштта Васикъ хилла, иза дӀаваьлла, цул тӀаьхьа Мутаваккил АллахӀ веана, иза нийса Ӏакъидат тӀехь волуш хилла, цо паргӀат ваьккхина. Цундела имам Бухари бидӀат охӀлуна ву бохуш, лафзийча ву бохуш, сан дош махлукъ ду, Къуръан кхоьллина дуй, даций бохуш, цхьа цуннаш, цхьа питана долчу хенахь, и сийсазван гӀиттина массо а агӀора. Делахь а, и веллачул тӀаьхьа АллахӀа сий дина цунна. Дуьне гатделла, массо а ваха ваханчу бидӀат охӀлуна ву бохуш, мутаӀеллимаш унда лоьхкуш хилла цара. Эцу кхечу гӀала чу вахча, цу чохь вукху, эцу Америкех дохуш хилла вукху, хьалхалла шахьар чуьра. И бидӀат охӀлунах корта бу шуна. Цунна цхьа а мутаӀеллимаш цунна йисте ма гӀотталаш. Цуьнга Ӏилма хьа ма эцалаш олуш хилла. ТӀаккха тӀаьхьара ша вина метта Самаркъанде хьавеана кхин, ша вина метта. 20 шарахь Ӏилма Ӏамош лела а лелла. Ткъа дуьне мел ду. ТӀаккха хьавеача, цигахьа, иштта цигара къахкина цу мутаӀеллимаш. Цул тӀаьхьа Деле доӀа дина цо, я АллахӀ, дуьнен чу со дӀаэцча, суна дика хилахь дӀаэцча аьлла. Веллачул тӀаьхьа ша валлий жайна яздан цо халкъ афӀал Ӏибад. АллахӀа лайши Ӏамалш уьш кхоьллина хилар аьлла дуьйцуш, цу тӀехь шен Ӏакъидат дийцу цо. Цул тӀаьхьа гӀардаьлла ду цунна Бухари, цунна жайна. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггара нийса боху болу жайна ду. Ша веллачул тӀаьхьа цунна хаа ца хаьа, ша АллахӀа ца хаийтинехь, ша дуьнен чу дӀавоьдуш, маца дӀатесна хилла иза. Цундела АллахӀа сий динарг вуй, и сийсазван цхьа а вац, АллахӀа сийсазвинарг цунна сий дан стаг а вац. ТӀаккха, إن الله يفعل ما يشاء. Баккъал АллахӀа шена луъург хьадеш ву. Шена луъург деш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. هذان خصمان, и ши тоба ю-кх боху, вовшах къовсаелла йолу. اختصموا في ربهم, уьш къовсабеллера шайн Делан хьокъехь. Керста тобий, бусалба тобий. Бусалба цӀа АллахӀ цхьаъ ву, цуьнца накъост вац бохуш, керста тоба АллахӀа цуьнца ширк деш, цуьнца накъост веш. ТӀаккха فالذين كفروا, боху, цаьрца хӀинца къийсалуш ду шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, амма шу цунна чаккхе муха хир ю хаьий шуна? Нийсверг мила ву хаьий шуна, шайца дуьйцур ду шуна. فالذين كفروا, керстанал дина дерш буй, АллахӀана Ӏеса хиларш, АллахӀа сужуд ца динарш, АллахӀа ваийтина пайхамар къобал ца винарш, керстанал динарш, قطعت لهم ثياب من نار, царна церан бедарш йийр ма ю царна цӀарах йолуш. ЦӀерах йиъна бедарш, уьш хир ю царна, уьш тӀейогӀур ю царна. Хьан тӀе бедар йогуш хилча муха хир дара? Иштта йогуш цӀе йолуш бедарш тӀейогӀур ю царна, иштта бедарш йийр ю царна боху. يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Дохдина, тӀех кхихкина долу хи, и коьрталла тӀе а дуьттур ду царна. ТӀаккха хӀун дийр ду цо, цу хино хӀун дийр ду царна аьлча, يصهر به ما في بطونهم والجلود. Цо, царна тӀедоьттина хи, церан кийрахь мел долу хӀума, церан цӀока шадерг лала а деш, кийра гӀур долуш ду царна иза. Иштта хи доьттича, чекх дегӀа чекх а долуш, кийрахь мел долу хӀума цо шеца лала а деш, охьа доккхуш, чекхдер долуш хи дуьттур ду царна тӀе. АллахӀ Ӏалашдойла. АллахӀ Ӏалашдойла. ولهم مقامع من حديد. Оцу маликаш дац царна Ӏазап деш долу. Церан макъамиӀ, цаьргахь жӀовнаш ю, эчиг йолуш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كلما أرادوا أن يخرجوا منها, уьш оцу жоьжахатин Ӏазап кӀелхьардолуш, жоьжахати чу арабовла царна дага массо а догӀу, уьш массо а гӀоьрта, من غم, дукха чӀогӀа холчу хӀиттина, баланехь болуш, оцу арабовла царна дага массо а догӀу, уьш арабовла массо а гӀоьрта, أعيدوا فيها, юха дӀачу буьгур бу уьш оцу жоьжахати чу, оцу Ӏазапе. وذوقوا, цаьрга эр ду боху, عذاب الحريق, Ӏовша шайна аьлла, хӀара вагош волу, лазаме долу хӀара Ӏазап. Иштта Иштта хир ю чаккхе АллахӀана керстанал дина болчу нехан. Дуьнен чохь ма дӀакъийсало, шайна тӀедаккха а гӀерта, шаьш нийса бу олу, амма эхартахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и хӀуманаш чаккхе дац, цигахь йистер йолуш. Лекхалочу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. ХӀара Ӏамадар лойла вайна, хӀара дезар лойла вайна. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. Вай дахар Къуръанца хуьлуьйтийла лекхалочу АллахӀа. Асхьабаш муха хилла? Къуръан Ӏамош хилла цара, доьшуш хилла цара, цунца Ӏамал еш хилла цара. Цо бо иштта церан дахар хилла-кх церан, ахӀлул Къуръан хилла-кх уьш. Къуръанца бахар Къуръанца хилла-кх вай, хилла-кх церан. Цундела церан шераш дуй, цунах беркат хуьлуш хилла царна. Кхидолнаш Ӏамош, кхидолнаш кегош дукха лелаш ца хилла царна. Вай дахар кӀезиг ма дай, хьан рицкъ даккха деза, болх бан беза, вижа а веза, гӀатта а ваха веза, ван веза. Цундела ахьа дукха йолу хан хьан Къуръан дӀалуш ваций хьо? Дукха йолу хан хьан Къуръан дӀалуш вацахь, хьуна хьан хенах беркат хир дац. Ӏумарс хьадис дуьйцуш ца хилла, пайхамарс дуьххьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шегара: «لا تكتبوا عني غير القرآن», олуш дуьххьара Къуръана, дин гӀовш тоьхна даллалц, наха Ӏамош берш Ӏамийна бовлалц. Цул тӀаьхьа, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш дӀаяздойтуш хилла, нах уже нехан Къуръан хьуффазаш дукха хилчул тӀаьхьа, Къуръанах кхеттачул тӀаьхьа. Цундела Ӏумар волчу заманчохь Ӏумарса хьадисаш, Абу ХӀурайратига хьадисаш дуьйцуш ца хилла. Хьан нахана, хьан дукха хьадисаш дуьйцу, Къуръанца эр ду, Къуръан тӀе дӀабоьрзур бу уьш бохуш. Цундела суннат ца деза боху дац, суннат ца хилча йиш яц. Къуръан, суннат хьадоьрзуш ду Къуръан. Суннат и Къуръан цхьатерра хьадоху, и ца хила йиш я. Вай къуръаниюнаш дац, къуръаниюн боху цхьа тоба ю-кх. Къуръан чохь дерг бен доккхуш. يوشك, пайхамара хьадисехь дийцина ду-кх, цхьа зама герга ю-кх аьлла, дӀа а тевжина шен, Ӏаш волу шен диван тӀехь, шен майге дӀа а витина. Цхьаммо иштта пайхамар боху аьлла шега хьадис кхаьчча хенахь. لا أدري, ца хаьа шена. ما كان في كتاب الله أخذنا به. Къуръан чохь дерг хьаоьцу вай, доцург хьа ца оьцу вай бохуш. Къуръан чохь: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», аьлла. Пайхамарс мел деаниг хьаэцийла, цо Ӏад мел дуьтург хьадитийла аьлла, Къуръан чохь. Къуръан, суннат цхьаьна ду. ТӀаккха вай ала гӀертарг хӀун ду? Вай ала гӀертарг хӀун ду? Оцу Къуръан тӀе терго дукха еза вай. Къуръанах, цуьнан тафсир доьшуш, Ӏеламнаха хӀун олу цара, цигахь хьадис даладо, цигахь шадерг хьадуьйцу цара. Тафсир, Къуръан, вай кхета деза. «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر». Къуръан деша а, кхета а, дага Ӏамадар аттинера ша, лелор Ӏамор долуш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ӏабдуллах ибн МасӀуда олуш хилла, радияллаху Ӏанху: «من أراد العلم فعليه بالقرآن». Ӏилма дезаш вуй цхьаъ, иза Къуръан тӀе йоьрзийла. «فإن فيه علم الأولين والآخرين». Оцу Къуръан чохь баккъал дӀабаханчеран, тӀаьхьа тӀебогӀу болчу массо а Ӏилма ду шуна цу чохь аьлла олуш хилла. ДӀабаханчеран, хӀинца болчу массо а Ӏилма цу чохь ду шуна. Ибн Таймияс аьлла-кх ша лечу хенахь, цо гӀа мел дукха белхаш бина цо, шиӀиташ, муӀтазилиташ, жахмиташ, мурджииташ ва хаварижаш, дуьнен тӀехь мел йолу тобанна дуьхьал раддеш хилла-кх иза. Къубуриташ, массарна, тӀаккха ша лечу хенахь хӀун аьлла цо, оццул дукха ша пайда бинчохь, умматан пайда бинчохь ша лечу хенахь хӀун аьлла цо: «ندمت على تضييع أكثر أوقاتي في غير القرآن، معاني القرآن», аьлла цо. Дохковаьлла ша, дукха йолу шен хан яйъина, Къуръан маьӀнаш тӀехь ца йойуш аьлла. И лечу хенахь Набахти чохь волуш велла ву-кх иза. Лечу хенахь цуьнгара къолам шайга хьаяьккхина хилла цо, цунна тӀехь дукха Ӏибадат, Къуръан тӀехь йойуш хилла цо, Къуръан доьшуш, цуьнца ламаз деш, и маьӀнаш хьадохуш, ахкамаш хьадохуш белхаш бина цо валле. Иштта хилча а цо Халид ибн Валид олуш хилла-кх: «شغلني عنك الجهاد», олий. Хьох со дӀаваьзна джихад дарон олий. Къуръан хьаоьцуш, ша тӀаьххьара валле 5 шар чохь, 4-5 шар чохь, Къуръан тӀехь дукха хан йиъна цо. Цундела, лераме вежарий, Къуръан деша, дуьххьара деша Ӏамаде массара. Дуьххьара деша Ӏамаде. Шен таджвид Ӏамош деша Ӏамаде. Я ахьа хьуна маьӀна ца хаахь, цхьа хьарф дешча, иттиг дӀаяздеш ду хьуна. لا أقول ألف لام ميم حرف аьлла пайхамарс, ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف аьлла. Цундела алиф лам мим аьлча, 30 дӀаяздеш ду хьуна. Ахь дин патар деш мел массаниг дӀаяздеш ду хьуна. Ахьа цхьа жуз дешча мел дика яздийр ду. Ахьа дина Къуръан чекхдаьккхича мел яздийр ду хьуна. Цундела цхьа Ӏелам стаг, салафашца цхьа Ӏелам стага, валийчун хенахь цунна зуда йоьлхуш хилла баха. Ма елха хьенех, элира баха цо. Эццахь вайшин угулехь ас массаза 600 эзар элира бохуш, оккхала Къуръан чекхдаьккхина нахана ша доьшуш. Шортта хӀума эцна воьдучу хӀуманаш ас ца магийта аьлла цо шен хӀусамнене. Цундела Къуръан доьшуш болу нах дегнаш барт хуьлу, АллахӀа Къуръан чу ма боху: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», самаелаш. Дела хьехорца бен дегнаш цӀа барт хуьлу аьлла. Цундела и Ӏабдулла ибн МасӀуда олуш хилла, Къуръан, АллахӀ сайца къамел далийча Къуръан доьшура ша. Сайн Делица къамел далийча ламаз дора ша олуш хилла цо. Цундела салафаша Къуръан доьшуш, Ӏамош, цу тӀехь къахьоьгуш хилла, цундела Дала церан шераш дац, беркат дина царна. А вай тахана Къуръан ца Ӏамош, дерг Ӏамадо, Ӏамо дезаш цхьацца Ӏилманаш ца Ӏамо, всю жизнь фикъхӀ Ӏамадо вай, всю жизнь Ӏакъидан тӀехь цхьа тонкий вопросаш кегадо вай. И дуй, дац, иза дуй, важа дуй. Амма дин цхьана юьхьера вукху юьхьера кхаччалц Къуръан хӀун боху хууш а ца хуьлу дукхахберш. Ӏилма Ӏамош болу нах а буьйцу аса. Цундела дуьхьа таджвид Ӏамийна, доьшуш, цул тӀаьхьа Ӏарбу мотт, хӀуъа дина Ӏарбу мотт Ӏамийна, цундела Къуръан Ӏарбу маттахь доьссина ду. «إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون». О, бакъал доссийна ма ду Къуръан Ӏарбу маттахь, «لعلكم تعقلون», шу кхетар дацара те цунах аьлла. «بلسان عربي مبين» ву-кх аят ша доссийна Къуръан, билгал болу, кхеташ болу Ӏарбу маттахь аьлла. Ӏарбу мотт чӀогӀа хаза бу. Цундела мотт Ӏамош, Ӏеламнаха тафсир доьшуш. Ахь Къуръан хьуна дукха хӀума деза кхета. Цхьацца долу хӀуманаш хаа деза, цигахь хьадис ду, цигахь шадолу Ӏилма ду цунца доьзна, шадолу Ӏилма ду. Хьадис ду, мусталахь хьадис ду, фикъхӀ, усулул фикъхӀ, лугӀат, ши массо нахьву, сарф, балагӀат, матну лугӀа, массо Ӏилманаш деза. Цундела шайх Ӏабдулла Амин Шинкъити, Дала Ӏалаш войла, цо олу: «أحسن تعريف للتفسير», уггар дика определение ю бах тафсир хӀун аьлча: «تسخير جميع العلوم لفهم مراد الله», олу цо. Ахь шадолу Ӏилманаш дац, Дала бохучунах кхета, ахь цу кӀел дигар. И ду тафсиран уггар дика маьӀна. Цундела декъалволчу АллахӀа хӀара Къуръанах дешар лойла вайн, цунах кхетар лойла вайн, кхунна санна Ӏамал яр лойла вайн. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.